Max. Hey, it come out already. Yo, nyam and go weh. As him eat him gone, wow. Circle mi fi him mackerel as him eat him gone. Come in, Max, man, 'cause yuh go like it. Choo, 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 choo. Big man seh 35, I'm a 35. Yeah. Yeah. Put it up on the right level. This is where the sink gonna go. Right in there. And this is where she can rest her pot or whatever. Yeah. And wash and her dishes on this side. This side she want it. Yeah. But go and get her thing where I want. So, and Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorrel. Every day. Better come di way. Next year dem time, yeah. Yeah. Dem better come di way. God put a angel over mi. Dem seh mi better come di way? Yeah. Which way? Fi our way. My way, di new yard, di new house weh mi a go build. Oh. Next year dem time, yeah. Oh, oh. Yes, man. Oh. 'Cause everything a work out now. And mi a go get di title and this and that. That is it. Yeah, man. And mi a go plant out mi flowers dem. Oh. Yeah, man. Oh. Him seh di round mi deh, come on. And hear mi to him, hear mi to him now, Kino. Mi seh, God, yuh know seh yuh nuh easy. Yuh nuh easy. Mi a tell yuh over and over seh, Ray, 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 and mi just wait pon yuh. And mi seh, God, mi a go humble miself now. Mi a go behave miself. Mi a go have patience now. Worst thing soon come true right now, Jesus. All dem need is patience. Yeah. Yeah. That's right. Resort, baby. Yeah, man, deh up on di ground. Big up all di extended family dem, yeah? Oh. May good Lord keep and guide and protect you always. Every time. Oliver and Carla. Oliver and Carla, big up yourself. Pablo, don't say a word. Don't say a word. Auntie, you done know. That is it. Oh, Sylvia, big up yourself. Every time. Ron, big up yourself. Alright, so blessings, blessings, blessings to our extended family, to our viewers. You know, I hope you're having a wonderful day. So right now we're on the journey gonna set up Miss Donna kitchen sink. And this is where the kitchen sink is gonna be. And natural. Season or cold. Which one, Charlie? Stats, man. Stats, oh, stats. Dawg, man, give her the game, dawg. Mi sick out all last night, dawg. Eh? Yeah, no, Max. Hey, it come out already. Yo, nyam and go away. As him eat him gone, wow. Circle mi fi him mackerel as him eat him gone. Come in, Max, man, 'cause yuh go like it. True, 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 true. A big woman, she a 35, I'm a 35. But she short now. Alright, have to do that next round. Thank you. You know, lock up in there. Hello, which one inside or something? Yes, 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 yes. Blessed, blessed, blessed. Dream team, Warlock team. So yuh know seh, sorting out the bar. Framing out the kitchen right here. And yuh know we gonna start out the bathroom fitting. So blessings to all, blessings to all. So we on the journey and we on the verge, yuh know. So we have the Solitex already, which is here. Got the rest of the Solitex fi cover off here already, yuh know. So that is there. And we have the pipe in, yuh know, so just tile it. So if anyone, yuh know, any viewer, any donors, yuh know, so if any, yeah, far, wait, so if any viewer, any donor, yuh know, our extended family wanna help out here with some bathroom fitting for Miss Donna. I know we're gonna need a face basin, we're gonna need a toilet, yuh know. And we already have this, the shower head in already. Yuh know, we're trying to organize to get some tile, yuh know, so we're kindly asking if anyone could help us out on that situation where we can get some bathroom fittings, yuh know, the tiling and everything. So, yuh know, right now, Natural is setting up the, frame up the kitchen. So he's gonna frame up this kitchen. We're gonna use a single tub. So we're gonna use a single sink right here for the kitchen part. We can have. Yuh know, so if anyone out there, man, yuh know, wanna donate towards it, yuh know, you're more than welcome, because yuh done know seh unity is strength, and together we're trying to make it work. So we're asking for the help from Miss Donna, because as I say, we're asking for the help from Miss Donna to make it work. So if anyone wanna donate one, if yuh got any, yuh wanna donate it towards it, if yuh got any and yuh wanna donate a kitchen sink towards Miss Donna, we will appreciate that. And if yuh have any bathroom fittings, yuh know, any toilet sink, anything, yuh know, we're willing to accept, yuh know, if we can get some contribution towards that, yuh know, also for the tiling. So that is it. So as you know, we wanna try to tile out the front here. And then we'll probably, if we don't use the linoleum, we'll probably use the oak, yuh know, to smooth out the room and everything. Yuh know, so Natural. Because right now, the plan is Natural, as we say. We don't want to put too much expense on the people dem out there because it's kinda rough. And we know everything the price, corona price, look, everything gone sky high. So, yeah. So we're gonna look on the best interest, yuh know, if you can get tile off here. You can tile off here, so like the presentation coming in. Yeah. And then when you see here, so it's the same beauty, because when it finish, the beauty has to go down the line. You understand? So we can just like float off in here, so with the oak. Just one mix up, and you float off. It come in like the ply there, so. Smooth like the ply. Okay. Yeah. So we have to just mix the color. Yes, mix it like color. Mix it nice, and color. Yeah. We have a nice color and everything. So, well, that's the best way, 'cause the same thing can go on for the room. Yeah, yeah. Yeah. Yuh know, 'cause as I say, we don't want to put too much stress and problem on the viewers dem and the donors, because, yeah, because, yuh know, everybody thing is rough right now. Everybody have to work and everybody have to put in, so you put in labor fi get the money to put out. Yeah. So we understand the system, you understand? Yeah. So we try to cut it short. Yeah, so that's the best way to compromise it and make it work. Yuh know, Dream Team, see that? We always make it work. Yeah, yeah. It's a bright way, yeah, to man, make it work. Everybody have dem hat, get dem hat, supposed to wear, but nobody nah wear dem hat. Yeah. No, mi not ready yet. Mi not ready. Yeah, man, so we have to wear a hat. Wear a hat. Each time we have a program going on, we have to wear a hat. Show seh. But mi not ready yet. Mi done. Understand? Mi a done do my work and then come up next. Natural. Yeah, have a hat. Rum Lord, weh yuh hat then? Supposed to have on a hat. Run the day and make it work. Yeah. Mother Teresa, unu nuh have on no hat. And fi di, if yuh nuh have on di T-shirt, yuh haffi have on di hat. And di system and team, yuh know, fi carry it on. Yeah. Fi show seh di team is working along with di hat. Yeah. And di hat is working along with di team, 'cause you're wearing it. Put on your hat. That's what I mean. Yuh put on your hat, man. We catch, even catch it on fire. Yeah, even catch di hat. Yeah, man. Makes sense. Mother Teresa, I go fi yuh too, yuh know. 'Cause I feel like yuh nuh hear down deh. Go on fi di hat, Mother Teresa. Yeah, like yuh nuh hear. Yeah, that is it. Go fi yuh hat, man. Yeah, man, so we on di finishing. Yeah, man, just, yuh nuh hear nobody at all. Yeah, man, so we on di finishing and, whoa, Chef, weh yuh hat? Weh yuh hat deh? Draw fi yuh hat. Draw fi yuh hat. Whoa, whoa. So unu haffi have on unu hat. No, yuh try preserve it. No, dem a try preserve it natural, so. No, we can't preserve it. Don't preserve it. Work it. Work it. Understand? Yeah, man, so here we a frame out di kitchen sink. Brahma, yuh see piece like dis one mi have? Mi tek off. I want it, yeah? Yeah, man, so if anyone wanna donate, yuh know, towards Miss Donna kitchen sink, yuh know, and as it, I'm looking for donation towards di bathroom fittings for a toilet and everything. And if yuh wanna contribute towards di tiles, yuh know, for di wall and everything. So we haffi go do a measurement so we can know how much tile we're gonna need for di wall and also how much tile we're gonna need for di front there. So as we naturally explain, everything here will be float off like red rock, smooth and nice. Yuh know, it will definitely look like tile. So we can even give it some mark, some design like a tile as well too. So we definitely is gonna make it work, man. So it's gonna work. Make a dream team and di extended family will make it work. This side. Yeah, yeah, okay, sure, you understand? Donna. Yeah. Deh a watch di progress. Yeah, mi a watch it too. Deh a watch. Big up all a di extended family. Yes, I. Not 200 still, but mi a can come to di situation. Yeah. Yuh know, when God, when Father God in charge, yuh know, so everything is possible. Yeah, man. Yuh know, all is well. Dem always seh di Almighty never give more than what we can bear. What we can bear, yeah. So anything we see we a go through, we can bear it. Because it's a reason, yuh know? Yeah. It's bearable. It's not di worst, yuh know? A lot of people is going through worse. So whatever we're going through, we can bear it. Last week, di amount a blood weh dem draw from mi, mi want to protect yuhself. I want this time yuh have to pay fi it. Mi nuh see di money yet, but Yeah, mi a seh just, yuh haffi always focus on di positive, yeah? Yuh haffi always look on di positive side of it because blood draw, yeah, and yuh never expect it fi draw, right? And come up in a way weh it can draw. Yuh haffi always focus on dat side deh because we already a try focus on dis side, so yuh haffi always, yuh seh yuh stay on di positive side. Yeah, man. Because if yuh keep worrying, yuh have more things to worry about. That's what di law of attraction. Well, 'cause far as how it look like, mi did a worry because mi go one day, mi tek out one teeth and dem seh mi pressure gone up and mi nuh trouble wid pressure. Exactly, because when yuh have worry feelings. Mi nuh know what happen to mi, and mi a think bout it. But now dat mi know, yeah. Mi just, worry bout nothing at all in life, man. If yuh believe in di Father, yeah, leave all pressure to him, yuh know. Leave him control. Just leave di worrying to him. Once yuh start to tek on di worries, yuh gonna have more worries to tek on, yuh know. Believe mi or not, yuh know, That's how I think it goes, you know? Yeah, same way. More worries you're gonna get, so don't worry about it. If you worry about money, you're gonna keep on worrying about money. Alright. You know, you're not gonna stop saying it, you're gonna keep on saying the same thing. We money for this and, 'cause you always a say the same thing over and over. So, and that's what you're putting out in the universe, you know? 'Cause remember, you know, we tongue is our power. Yeah, you see mi a seh? So we have to always be careful what we say, what come off of the tongue. You know, that's how it is. So we have to just speak things and be positive. You know, that's how it is. So worry about nothing, man. Why worry when you can pray? Yeah. You know, get the worry out. Keep on praying and just ask God to give you strength. Yeah, man. 'Cause nowadays, mi couldn't even move up and down. And now mi just up and down and walk go anywhere mi want go, you know. So that is it, man. God a give mi the strength. Yeah, so don't worry, man. Just continue keep your fight, your fight. Yeah, you see mi? Just continue try. Yeah, make Father God do the rest for you. If you believe in the Creator, let Him work. Yeah. You know, you just do your work weh you know you can do. And as mi a seh, anything that we go through, we can bear it. Yeah. You know? I never give you nothing weh we can't bear. Alright. So that is it, man. That is it. Yeah. That is it. Yeah, man. How the boat get? How the first one get? Extension, not so. Extension. How extension? Run that, stretch extension, yes, sir. No itching, no bumping, no grinding, no boring. Thank you. Your bag is not done? Yeah. Right here. Yeah. So now we have to come out with the sink, or drop the sink right in there. Put them on top. Alright, see, sometimes it skip up and Right. Right here. Yeah. How far you there? Are you gone far? You tell mi seh you gone, you deh and blade, and you disappear and gone. Mi don't know. That's why you gone far. Mi don't know. You gone far? Oh. As I go far, you disappear. You disappear. That's all, how much you want? Huh? A bag a sand, man. One, a bag a sand, a bag a sand, man. Yeah. Alright. Pepper lime. One more, one more, one more. Weh yuh buy wire, bro? Four, that's already in. Weh yuh buy wire deh? Six, yeah, so. Yeah, man. See wire? Come down, man. Tell me. See wire? Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Let me see them. I wanna put on the hat. Make it work. Jenna seh make it work. Mother tells you to put on a hat, make it work. Suit. Suit. Make it work. Wait, Kella never get fi him hat? No. No. You never get it. Oh, never deh. Never go fi him hat. Six, six of them. Eh? One, two, so get four piece of 18. Four piece? Four piece of 18. Four piece of 18. Yeah, man. True, electrician never deh, never get fi him hat natural, so never go fi him hat. Bravo, get that? Yeah, Rum Lad. One thing. One thing, Rum Lad. Natural, when yuh work on the bike, yuh have to have on your hat. Yuh can't have on your dressing hat. Yeah, so yuh have to go fi your hat. Yuh have on your hat, brother. That is it. So mi a go fi electrician hat, 'cause him holding the air. Have on your hat, man. Yuh deh a school and come like yuh deh a school, no? 'Cause yuh nuh have on your uniform. Nuh have on uniform. The teacher a send yuh home fi go to school without uniform. So what, yuh know what? Now go fi, yuh know what? I'm actually now go fi Ked and Ash. Yeah, yeah. Go fi him, Ash. Yeah. Dean, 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 Dean. I want to know yuh drop by yuh face. Yuh drop. Yuh drop, Dream, yuh drop. Yuh drop, Dream, yuh drop. Hey, hey, hey. Meet mi round dem, I come fi di rice. Too much rum. Oh, Jesus. Nah, left it right deh so. Right deh so. Go, go, go. Yeah. Yeah, left it deh so. Wait for it. Yeah. I'm rush out natural and tell him seh it done. Di whole item dat mix up. Boom. Yeah, man, di rice inna deh so. No, mi nuh see him 'cause him have on a uniform. No, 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 man. Yuh nuh see him, 'cause mi recognize di uniform dem. I recognize everybody inna him cap. I nuh see him. Yuh nuh see him. Oh. Nah. Look, look pon yuh left side. And a him, 'cause him nuh have on di hat, so we nuh really recognize him. Yeah, wah, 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 yeah. But only electrician. Di electrician wasn't there, yuh know, so electrician. Electro. Yeah, man. Here's your cap, Dream Team One Team, yuh know. Di cap, di cap, di cap is sexy. From Amber Awards. Yeah, we ain't kidding. Yeah, man. All right, Amber Awards. Nuff respect, yuh know. Yeah. Give Father God thanks. Yeah. And bless unu every time. Yeah. Respect fi dat, yeah. Ah, yeah. Right now. Yeah. Right now. Right, right. No, man, Lady, we nuh recognize Lady. Sir Lady. Yuh can't seh dat one. Sir Paul, we nuh recognize him. All right. Have on him uniform. No, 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 no. Argentina inna play and mi did deh inna di stadium. 'Cause a side dat. So mi haffi deh inna di stadium, yuh see. Argentina inna play. But mi deh yah still, mi haffi deh pon di work side too. 'Cause mi seh work, yuh know. No, yuh haffi have on di uniform. Yeah. Mi seh uniform, man, I go fi mi uniform. 'Cause mi nuh live far, yuh know, people. Yes, sir. I nearby. Uniform. Can't deh a school without di uniform. Amber Awards, we give thanks, Amber Awards. From di US. Di app dem a mek it work. Yuh can't come in here seh, yuh know. Esther, you're not allowed in the class, 'cause you don't have on your uniform. Esther, you're not allowed in the class 'cause you don't have on your uniform. Might have on something look like it with But you need on your uniform. No, if you are natural, natural not accept you in the class. No, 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 no. Sir. All right, well fitted, Kedan. Well, Kedan, I want to fit yuh, Kedan. Well right. Real rice. Esther come up by side, yuh nuh have on a uniform. I will just tell her, seh she not allowed on di side 'cause she nuh have on a uniform. So we nuh supposed to hear her voice. We nuh supposed to hear Esther voice. Yeah, man, a uniform, dem seh. Natural seh uniform. Natural. Yuh have a member out here seh she waan talk to yuh, but she nuh have on her uniform. Who dat? Esther. Esther? Yeah. Yeah, man, when yuh come a school, yuh haffi have on uniform, yuh know? Yeah. Yeah, man. Yeah, yuh have people by di wall, eh? Yuh see Dream Team uniform? Yeah. Yuh have to have it on, especially cap. Because if yuh don't have on di cap, yuh not in school. Nah. Yes, I. Turn back. And di principal not gonna accept in school. Yeah, we accept di late. Yuh can come school late. Just have on di correct uniform. Yeah. Better late than never. After my uniform, yeah. Natural thing. Better late than never. Yeah, man. A real thing, man. After my uniform, you know? Yes, yes, viewers. Yeah, man. Yes. If yuh work as a correction officer, yuh know, after my uniform. Go, mi nah recognize yuh. Yeah. So, can't see now, Miss Donna Singh. You know, can't see Miss Donna Singh, 'cause you know, so we want to get her sink up to date. Yeah. Get her from the right level. This is where the sink gonna go. Right in there. And this is where she can rest her pot or whatever. Yeah. And wash and her dishes from this side. This side she want it. Yeah. But we want to get her thing well organized. So underneath here, so now she can have her cupboards. Yeah, she can store her utensils. Accessories dem she want. Like her pot covers. Yeah. So we can put some shelf on the wall there. Right away. Yeah. Put some shelf on the wall there. So we give thanks. So if anyone wanna donate towards that sink, you know, we will appreciate it. So come on, let's get Donna a kitchen sink. And you know we're gonna need fittings for the bathroom as well too. So come on, let's do this. Unity is strength, and we're doing it. You know, we're making it work. Yeah, man. We're making it work. Yeah, man. And we have to thank unu so much because we reached so far and we're hoping for the extended family. And give thanks to the viewers dem as well too. We send dem the blessings, send dem love. You know, we have to thank unu so much because we make this journey possible. You know, all the donors dem. But the donors put it possible. Put it possible. So we thank unu so much, you know, for all the prayers, you know, everything that the viewers dem sent out, all the subscribers and everyone. Extended family who are watching. So we thank unu so much. So Donna Singh going in. And that is it. That is it. Okay, look who's in class now. We recognize him. Yeah, man, Florida. Recognize him, man. Yeah, man. We recognize Florida now. We recognize him. Yeah, man, recognize him. Yes. I tell you, so all the students have, yeah, cap. Yeah. We recognize him now. He's here. Boom is here. Boom is here. Florida just touched in. Just touching, man. Just touching. That is No, that. I'm not just touching it. Just coming. All right. That is that. Ah, look up there. What else? Just pull it in. Pull it in. All right. Anything you have outside, just come here outside, yeah? Right, listen on. This is the countertop. So this is the countertop. Countertop is. This is forever, you know. You build a countertop like this. Yeah, forever. This countertop is forever. Forever. Yeah, man. Forever. Cannot be destroyed. Yeah, man. You have to break it down with sledge and jackhammer. Yeah. Yeah, man. 'Cause when you tile, it's one complete thing. Yeah, so you're gonna put the tile in there as well. It's one complete thing. Beautiful. Yeah, man, one complete. Beautiful, man, beautiful. So we give thanks to our extended family, as you can see. You know, it's coming on, everything is coming on. We thank you so much. So, you know, we're trying to get the support so we can get some tile now from Donna for the entrance, which is here, you know, and for the bathroom that we're tiling out, you know, we're tile out the bathroom, so asking for any bathroom fittings, any support we can get for the bathroom fittings, you know, we're thanking you so much. And for the rooms dem, we're gonna smooth them out. We're gonna smooth them out. We're gonna use the oak and smooth out in here because we don't wanna put any pressure. Yeah, man, so I'm glad it's in. This one already. And this one. Like this one. All right, so this is come off, a fit right in, I see. So this is Esther, who we borrow for the minute. We borrow this from Esther. Yeah, man. For temporary. For measurement. Yeah, man. So this is what it's gonna look like. So we're gonna need a single one, get a single one like this. Yeah. You know, so we borrow this one from Esther for temporary. You know, from Esther place. So, you know, dem always seh anything we borrow, you have to bring back. You see mi seh, yeah, so. Yeah, so you have to go bring it back. So borrow Esther thing, so you have to go bring it back. So naturally use this for the measurement. So we're definitely gonna need something, one of this, to fit right in there. You know, for this Donna. Beautiful. Take it up before we damage it. Give Esther a thing before we damage it, please. Esther, hold your sink before we damage it. Yeah, man. You know. Yeah, man. So I think I got enough. I think that, man, beautiful and nice. Yeah. It's gonna lifetime. So true, so the thing a come? The facet. Yeah. The facet. Here's some, you see, temple board. Yeah. The facet gonna be in front of this. Okay. So when the board remove it, so tile gonna be here and here, and right here and here. Okay. Yeah, man. So it's gonna pull on everything. Yeah. Let's fit right in. Right in. That is that. Yeah. That is that. All the while proceeding. Yeah, man. We give thanks to natural, you know. The people dem seh dem lovely natural. That dem seh, no, lovely natural. Beautiful. So we give thanks, we give thanks, we give thanks for today. We give thanks. So that kitchen counter gone in. More board, natural, more board. So you know when that frame or the board dem a go remove and it a go tile off too. Yeah. Lifetime, you know. You know, life for a lifetime. Give thanks, give thanks. Slowly but surely, we're getting there. I wanna thank you so much, you know. Kitchen counter just go in, you know, and as I say, we're asking for the support for the fittings, for that, for the bathroom. As I say, we're not gonna tile out the whole house or the whole rooms. We're gonna smooth them off with the oak, with the color one, make it smooth, you know, and give some design, make it look like a tile as well. So, you know, it's gonna be nice, you know. So we're just gonna tile out the front part of the entrance, where you know, so there is gonna be tile, and it's gonna be nice, you know, 'cause we already see the vision. So we thank you so much for the support this far, you know, and it will definitely finish when time the Almighty say it is time. So we thank you so much for continuing fuel the engine, you know. So we give thanks, Dream Team One Time. Watch out now. You see, life in Jamaica. You hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel there. You hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.